Hawaii, USA International. Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026 in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly. Nanoto ko lang balasan ko. Siyak ni Freda, nana. Sapsapulik ni Norman. Dito ti balay da sang kadi. Kada kayo ti inana. Ano ba sapul mo kan ni Norman? Siya kagayam ti pagbagayan ng kakayan na yat na. Siya tayo aglaklakot ikan sang kadi. Nga ar-arkelaan ni Norman, ti tricycle na. Kahit mapangkay iti adayo, ngayon kay paglakwal ti ikan. Ang kadingang kasta. Saman na na. Ano ka? Tawad mo sarakan na kayat na nga sa pula. Kahit no kaya nayat mo isuna. Abay, saan nga nagpakadakan ka? Ano mo, mat? Ada to, ito. Dahan-dahan. Isa na kakaon. Isa din tayo na. Kaya dapat sa Jay, Manila. Nakalpasan nga na to dahil di tricycle na kita mabayag nga matarimaan. Yung kadang nanti mapantag trabaho sa Jay, Manila. Apes na nga nagpakadaking kaya. Sa pulat ko mapanarugnan nagpakada. Pinanawan na kun. Tinalikodan ng tipagrebangan na kanyak. Gapata, masikugak na. Madlaw ko nga ron. Boyong mo, nasikog ka nakit sa gugayang. Apo ko yun, tibimatag na. Nga maumatan ni Norman. Intarayan nagmatan ni Norman. Tingkay nang igan, papagayam ket may salayang nga paset, ti pagkasalitaan, lagip tinapalabas ni pagayam tayong, sino? Lagip tinapalabas ni pagayam tayong Freda, iti probinsya ti Ilocosur. Nga detoy, nga pagkasalitaan na, lagip tinapalabas na ket may sa karagitin tayo pagpilian para ti panakapili ti best letter of the third week, iti bulan ti Agosto. Inagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026. Babayin ka ni Reynaldo Rey Fiesta di Honolulu, Hawaii. Kaya di programa tayo nga lagip tinapalabas, iti Action Radio TCJ Silawag. Iti parang matmaton ni Station Manager, Attorney Nick Malasig II, nga pangabakan niyo kadagiti agkakadakkel a premyo. Agkakadakkel a premyo, gabata in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly. Naglukaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, licensed and certified food handler in Hawaii. Agawat dan kadagiti orders. Ag-text when tumawag kayo ti cellphone number 808-673-5595. 808-673-5595. Wano ang direct message kayo iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Agaramid na pa iti Letson and Rice Bento, nagbalurlayang iti $14 plus tax. Ken, 1/2 islab, Letson Belly, nagbalurlayang iti $65 plus tax.
tax. Ken one whole slab letson belly ngagbalor laing iti $130 plus tax. Ken mabalimpay tagorder iti small, medium ken large pans. No agorder, ag text wenno tumawag iti cellphone number 808-673-5595, 808-673-5595. Wenno ag direct message iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Laglagipen, naglokaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly. Ket agorder itan, Yum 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 Letson. Freshly made in Honolulu, Hawaii. Owned and managed by Reynaldo Ray Fiesta. Tidenggan na tayo paragyawan kan awis na 7th grand finalist tayo. 7th grand finalist. The Reynaldo Ray Fiesta Centennial Award Search for $1 Million Amazing Story 2026. Congratulations kini Rogelio Boy Baldonado. Tubo, iti Badok, Ilocos Norte, nga magdamag nanad sa Jai, Honolulu, Hawaii. Denggan tayo, ti panagyaman ken awis ni paring Boy. Agyaman kami unay, manong nemi, tati pagkasaritaan, tibiyag mi ken ni Delia nga asawa. Tinangabak, nagragsa kami nga agasawa kastamiten dagiti adu nga ibilang mi nga anak mi. Nga itilikodan adi mi ida pudnong anak ngem inted mi ti aya kadakwada. Anakarkarupay ngem pudno anak-anak. Ket apo amin nga dumdongek ken nagbuybuya. Maawis kayo amin ngagsurat met iti lagip iti napalabas tapno papadasan nyo met iti mangabak. Yan, tap na mapatasan nyo magtimangabak, isong agsurat kayo, naadan kayo ti True to Life's Success Story. Gawin nga sa iti program at tikalagip tinapalabas, iti Action Radio, TCJC Lawag. Dato ibasa itakit basit laing nga paset. Di pagkasaritaan, tilagip tinapalabas ni Fred, ang intay pinauluan iti aglalakay. Sino taglalakay nga ta Freda? Apay lakay ng Normanen? Anbay siguro. Okay? Dagi di madaman nga agbibuya kanya kita ni Bachuchay, ni Arnel Sambo Sonido, Arnel Sambo Sonido, pao, todo lata. Hindi kalman kit naginit. Gimita kit todo manen. Lorelin Perdido Tamalay, Perlita Clipe Matias, ayan, Estrella Haduka, ni Perlita, ni Arnel, ni sino ba di kita nakatune inin? Apo, di kita pala di kita nakatune in. Ayan, okay? Okay. Kaya madlan ng gan. Dati pakasalita ni Freda Inton Aldao, 12:30 ang ganat ti alas 2. No pa ko na dagi na dumagit mabitin kam kumarap no da rason nga inkam buyain di ay lagi iti DCJC ko na dangem. Ko na madiga duma at kami kita sa anin nga agdengeg kit mabitin na magalas mat. Matuloy na ko. So nga ituloy tayo nga mabalain. Yeah? Patikim, pasimsim ako nada. Lagi nag-birthday tangal daw, ken masangwanan ngal daw tintay sir no kablawan gabsat itangal daw. Happy birthday dati may sa kadagi tayo puko tayo ni Mac Simon Ruiz Ojerio dita Imus City. Mac Simon, happy birthday king kapok. Kasama tayo ni Erlinda Asuncion dita Hawaii. Erlinda Asuncion, happy birthday ken ka. Into 21, 22, ken 30, advance happy birthday kini Lena Garcia, Edgar Garcia, ken ni Elmi Garcia, dita California from Dumel Garcia and family. Into 26, advance happy birthday kini Charlene Estabilio, iti Las Vegas, Nevada, from your daddy Art and mommy Erlinda Estabilio, iti Hawaii. Okay ba? No, agbuybuya kayo ta, iti page ni paring Ray nga Refias at Sentencio Award, na pag-share, pag-like, ken ag-follow kay kuma nung hanggang pa nakapag-follow. No itimat YouTube channel ti kapakabuyan nyo iti dito yung video ta maiap-upload yan ta YouTube. I-like yo, i-share yo, ken ag-subscribe kay kuma iti YouTube channel ni parang Ray nga Reynaldo Ray Fiesta Centennial Award. Itengaro din, ibasa. Dati pagkasalitaan ni Freda nga napauluan iti aglalakay nga taga Ilocosor. Nakurapay kami laeng manunaming at siyakti na odi ka na kami ngagkakabsat siyakti ka din na ninanang high school graduate at laeng at pagpuunak.
Ngagangkat iti ikan, iti baybay, tatagaigid kami ti baybay manong. Ket ni Norman, nga tricycle driver, iso ar-arkalek nga pagluganag nga mapanaglako iti nadaya nga pas iti probinsya nga dayo ti baybay. Iti pa nagkuykuyog mi manong nemi panangar-arkilak yang kuha na kastawaten panang tultulong na kanyak ngaglako. Na-develop tirik na titunggal may sa kada kami ket nadan kami ti relasyon. Ay gadi may isang aldaw manon nemi panagawid mi kalpasan ti panaglako mi na panakbeten in check-in. Lord Norman, baka no so baybayan naktulaeng. Ket ni apay nalangsita ang padpada ka puta. Naglako ta ikan. Di nagdigos. Lapanggam nga rin nagdigos manong iti banyo siyempre iti dayta nga hotel. Kalbasan na dito'y kong ented kang kuwana ti amin ko manong name. Oh, Norman. Freda. Nakaimas ka. Kas na ka nagiti first class nga ikan. Ilaklakot. Kas kala tinuno nga ikan. Nakinikinita kita. Norman. Freda. Nag-imas ti barukong mo. Iti pa'y baba. Kas kala ikan nga sinigang nga masep-sepan. Norman. Norman. Binurak nga rod manong name Norman. Di kristal nga salsalimet-met. Pinisang na titalon nga sangga sangga ti langit. Dito kam nga rod nga nagampayag nga naglumba anang tukno ti langit manong nemi gabuti imnas ngeng kam magpadpada marigna. Di ba panagkanaig manong nemi ti babae ken lalaki nga danay budi nga ayat ket anyan nga nagimas. Nakaimas. Idi talo nga oras mi iti uneg ti hotel manong name kaslasang kam nga mabannog kaslasang kam nga maunga. Norman. Freda. Norman. Masansan idin nga kastoy ti mapasamak kada kami aging ganag si Kuka. Nadlaw ni nanang ket isutin mo na nga nagpakamuak. Ya po. Panagkuy-kuyog-yog itatay nga Norman. Isa panaglaklako ti ikan. Kaya po, sa bali matan ti mapaspasamak ka na kayo. Kanya palang rurayam. Pagkamumunday nga Norman, tapos kastakit ikasarnakan. Yung pagkaamok manong nemi ket kunana nga aguray laeng. Ili kita na perdyan manong nemi ti tricycle na nangalalak sa bali nga narkilak. Ili dayak maten mauray ni Norman. Kas nangiganyo itay damo, napanak iti balay da, dito'y nga namuwak manon nemi. Nga, adan sa Manila, di anak ko. Abay hanga nagpakadaking ka. Saan na, damagig pa kumangarod, sa pulik pa kumangarod, no, nagpakada. Kat kasano nga rodin, kat masikugak. Kung nakmalo na boyong deta, sigumot kayam, apo ko yung imutag na. Ito ko mati address na, tasuratak isuna, alawain. Ito ko kayong kati address na, tasuratam. Sinuratak nga rod nga maawan tinaawraw ko nga subalit na mano. Dumakdak kailan ti chan ko manong name. Kasano nga rod itan, di aganak kabalasang. Kapilitan na dahitan tumad ngamin ka na kaya kung bakit. Po. Wala agad anusap na. Naging gang impas nga ikon, di ba nga anak ko nga ni Susi man. Gimawan, tinauray ko. Nga Norman. Pulos nga diyang subalit. Nagsusurat aklatang impakamokon nga naganakakon ket Susi, tinagan na babae, ti putot na, ti anak. Naging gana panak manin iti balayda nga kaduwak ti anak ko manong nemi. Nana, apo ko yun? Ay, kasta. Hila mo na. Sa madlatang agsubsubalit ni Norman, nana. Kaya gusto mad-address kentit ko keng ka. Kasi anong orda ito yun? Isa may sa balasang ko, tailang na panabulan, nagpamanilaak, dahil natandarak ti kasar na. Nagkasarin?
Sa balin din asawa na. Pinaybayan na kami nga namin pinsan. Sapay kumatasan lang to pagbabaoyan dito ginarabid na kanyak. Kada kami nana, sapay kuma. Pinadakkel ko nga ron ti anak ko manong nemi kalintutuloy ko matlat dati negosyo. Aglako ti ikan manong nemi. Kadaging ka nga aggraduaren manong nemi ni Susi. Mga ay-ayo. Mga ay-ayo tanalaing nga talento. Nalaing ang kanta, nalaing ang sala. Ay maglagi din ka na talento na ito anak mo. Freda. Pakaiday-dayawan naman pa'y bastarda nga naganak kaabalasa nga disgrasyada. Di sa lutsod, awang ka din ti pala ng mga gasawa. Dumadlat naman digit agar-arim kayong kahit tilikodan nga danak mo. Diyakong kayat agayat, danak. Diyakong kayat agayat. Ay nga manong naming nga graduaren ni Susi iti elementarya. Kat iso ti first honor manong naming itragsak ko na yan. What? Intuloy ko madlat natin nagnegosyo manong nami aging kay ti maysa nga aldaw ada na sukik nga lakay. Taga-igit ti baybay agam masulitak nga mapanita aglaklaw ko kagayam. Buwan na ta, lago matangak man nga ron. Kimatang. Huwag gayam, balasang kapal. Nalasang yung nga balasang data. Naganakakabalasang. Karadarduar di anak ko. Ay, basta. Kinawanan tirantang mga asawa. Diyak magpay ng asawa. Hindi ko sa word, agayat manin. Ato di kita kararam kanyak tatang. Baamon? Di mo kaya tikas kanyak. Tata? Ino na kayo pa yung dedi tatang ko. Apay. Gabutala kaya kon. Nadabukod ko ang balay. Di kita anak ko naggraduar da amin yan. Nagbay mo sa ak nga ron sa Jabalay. Kit ka sa pulak ti kadua. Napiksak pa lang. Nalawat italtalo. Nalawat dagak. Awang nga ron ti kwa. Mag-istimar to kanya kas pagarikan lang. So mga alak ko. Di apek katawa ka. Di bagadan dun tatang aglalakayak. Ay nalaing tilakay. Nadungo tilakay. Adot experience tilakay. Nalalaing nigit ilalakay. Nadungo ak nga lakay. Angaw kay tata. Nipsang hagang angaw tao may nakidin pinasyar. Ay, kadamang pasyar keng ka. Inauna pa yung siyak. Tata Delpin da dyan, nanan. Nagwapo mo tilangan. Mayat mat panagar-arwat na. Isla kabailan ng samat pa ilang timang putot keng ka nakas pagarigan. Ninanang mo. Nung makiasawa ka man, hindi ada, babali mo pang namnamaan na. Ay pempensyon, takkel ti balay da, nalawat talon da. Ninanang, habang iduruntak keng kuha na, aglalakayak to na. Naano ko. Diyaga mo no apay nga naalukoy na tiriknak manong nini. Kaya di, kunana, nga dakam kanutak kasusyo. Dayunan na kanu ti punak. Kaya dakam nga duwat aglako. Sa nung rodin, ti pa nagtalo nyo, tata. Ay, Delpino ka na malatang nanyak. Delpino. Mapanag, mapanag. Sa paek ti mapan. Saan tamad nga masapang saan nga tricycle ti paglukanan tano, digat owner type jeep. Tata jeep ko. Kasi nga rin tinapasamak manong nemi da kamin kay di Delphin. Ti agkuyukuyog nga pa naglako. Lakay itan di ka duwang. Kung na di kiti sukik. Ni Delphin. Delphin ko na malatan kang kuha na. At kami na nagkinawatan, may baloy suna. Ay, aglalakay ka. Kaya may isang aldaw nga nalpas kami manong nemi nga naglako. Imbes nga tulnog nakidyabalay, dito'y balay natin mayan mi. Sumrek ka lang. Dito'y balay mi. Namo ka tata. Bakan, sumrek ka. Nalang siyak. Agat ikanak padpada ta. Muna nagdigos sa kanto sumaron mo. Malagip ko lakit nga rod manong nemi ni normal nga kastoy. Hindi ti pasamak. Dagdigos kami. Ne?
Manong Nemi, hindi makadigos sa ginuyod na ng impay damit na iti kamo. Ala, tata. Tata ko naman. Delphi dinagang ko, Freda. Ala, nalaklakay ka pa yung tatang ko. Emi da maramanak digiti lips na Manong Nemi ako nagbara ko naman. Awan ti madi nga angot tingiwat na kasaan nga sigsigarilyo, kasaan nga yakamo, misum na. Kit kasta na iti panang digos na kanya karigiti ag kakaimas, ag kakabarang ag iti na duma pasat ti bagik nangan pa ay Manong Nemi. Delphine. Nakalalaing ka rin no lakay. Delphine. Hindi maamuan di kiti nagan anak naman ng Nemi Imayda. Pito da amin. Ada amin pamilyada. Papa, damag mi. Ambisyosa nga babae nga. Kamayat nga mang tawid. Ikadi sa di kwayo. Ay, ang karbingan nyo mga iba katakasta. So ni Freda. Ubing ka ba't pa eh? Aglalakay? Ma'am, ay tekti amayo. Akas mo panangayat na kanya. Gabo ka dita at bukod ng nabalay, adakkel. Gabo ka dita pempensyon, gabo ka dita nalawat italon. Ay, no si kaman ti may kadwa nga asawa na. Awan ti rumpeng una nga, tawidem keng kuwana. Diyo ka di kayat, ngawan ton problema yun ang kapsot. Gamayo. Tadak ng mga sikaso keng kuwana. Ang mga no, agpipinatudon kay ito nga kakabsat ng mga sikaso keng kuwana. Kaya ba yung problema mi? Damat mabayadan nga mga sweldo nga caregiver. Di siya kundi asawa na. Siya pa yung caregiver na. Ay, tek ni Delphine. Anak naglalakay. No, dikit agay-ayatak keng kuwana. Tawan din na ramidan, dikit anak ni Delphine. Tawan sa baling agdesisyon no saan isuna aging ka nagkalay sa kanya. Di madlaw, Manong Nemi nga laklakayan isuna, kaslakam lag kaedad, gabot ang guwapo mat isuna, Manong Nemi ng runan no makaarwat. Nagasawa kang narod, siyempre kaduwami ni Susi, na basbasa identity high school, adan amana. Aw mati problema Manong Nemi agsipod ta, dadungo at talaga tilakay, ken nalainglat ta Manong. Giga, nga nasikwan nak Manong Nemi katimpas kain ko ni Alex may sa nga lalaki. Ituloy ni Pasusi ti kinalaing na Manong Nemi gengka at ni ti college kaya di makapagturpusan iti kolegyo hasta na iti ragsak ko. When Manong Nemi agsipot ta napaadal ko babayan iti tulong ti asawa nga ni Delphine nakapaadal ko nga nagraduar ni Susi. Magkapsot mo ten Manong Nemi ti asawak. Anan nga makabalin, anak makuyog pa Manong Nemi iti negosyo. Saan nan mapasyar ti taltalon. Siyempre, yung pagkamok na ito ay akaragit anak na. Sakbay Manong Nemi nga di manon da imuna nga nagsarita dati abogado na. Kinangaramid ka dati last will testament Manong Nemi. Kaya di, tadan na kita anak na. Gawang kami, Freda, iti pa na nga si kaso miti amami. Anipod pa nagkapsot na, ay kakalig ito. Dungay kayo kanya. Di abogado, pasyarin niya to. Dati naaramin ko nga last will and testament. Dito'y balay. Agdalin na ed ka ni Freda. Ken, tidaga, ada bingay na. Alam amin bingay yung na iraman ni Freda. Inanyon to dito tulo, nga da iti abogado. Manong Nemi no adda kang runaan nga nagsangit, idi tagpakadan ni Delphine katawon sa balinsan na siya. Kastamatan ka naging anak mi Manong Nemi ni Susi nga orisan na pudno amangim na riknanat nung mutimay sa nga ama ken lolo na. Kastamatan kini Alex.
Siya ti kang runaan da kaming agina ti kang runaan nga nagarubos digiti luwa. Gabata, pumusay, panawan na kami ti maysa, anadungo nga asawa, anadungo nga ama, anadungo nga lolo. Manong nemi, awan nga ruden ni Delphin. Kaya ti agdama, agigyan di nanang dito'y balay, dakkel balay, kaya tawid ko ka rin ni Delphin, kaya nung hasta, nga problema, digiti kakapusat ko, graman digiti ka anak ka, siyak titaklinan da. Agsipod, tidaga, apa nakabagi kitalon, kada do di kitay mapapit nga mayab-abang kanyak. Nangipas dagak manong name iti mini grocery ti abay ti balay ket isod dato ti as-asikaswat. At damaten pamilya ni Susi manong name paano na matlangan naggraduar iti kolehiyo ken napinas trabaho na iti nagbaling nga asawa na at danduang apukok manong. Kapsot maten ni nanang kalakat kas may sanganak agad saktun ti mga sikaso ken kuana. Di Alex manong name at dapay lang nagbasbasa iti kanay. Dito nga ron, ti makasalita, get thank you, ti aling mo nga nang ibasa, sabi ko nga, tadlamat ni bating nga adal, liwliwakin pagsalmingan ti biyag. Ti agyaman nga pagayam mo, Freda, iti Ilocosur. Thank you, Freda. Thank you, mat kadagiti nagbuya. Okay? German program ti do o'clock, sir, iso share mo. Jay mabaina nag-request latan nga tam jay Ilocano version ti how can I tell her. Awan programa kiti kalman. Da na panak ni Jay San Nicolas pag Friday padalak pare. Thank you. Kita nagbuya, thank you ka na kayo ni Bachuchay Arnel Sambosonido. Mayat no aglayos manong agruar ti igat ken buktol mansaw kasta. Dorali Perdido Tamalay, thank you Perli Taglipay Matias, John Jacob Bagawisan, Rubian Nagpawa, astawatan ni Jose Ministango, aglamatan ni Arlinda Stabilio. Thank you. Thank you. Okay. Tapno makompletong tumadlat na pindas sa panangbuya yung kanat istorya ni Freda, kaya tumatlang di lagip tila palamas, inton 12:30 hanggang alas 2. Carlos Akupan, parang araw, so kumadre, kumusta ba ni Jacinta? Kumadre. Yeah? Okay. Tiyararara, thank you kada kita nagbuya, ha? Okay. O yan yung tumatlang. Erlinda Stabilio. Once again, Erlinda Asuncion, happy birthday. Iti da ito nga aldaw. Dita Hawaii. Happy birthday kay Erlinda Asuncion. Kaya nasabat tayo kay Max Simon Ruiz Ojerio. Happy birthday kada kayo. Kaya advance happy birthday kada gidag birthday pasangwanan nga aldaw. Padanan dak, agsubliak to. Iti dir manong nimi nga page, iti dir manong nimi nga programa. Thank you for watching.